Муҳамед Кәыџба иҭаацәара ауада ҿыц роуеит, ҳџьынџьуаҩ дгәырӷьаҵәа ауаҭахқәа ҳирбоит. Аԥшәмацәа ирзыманшәалахаратәы ишеиқәдыршәаша рхәыцхьеит. 11 шықәса иззыԥшыз хҭысуп ауада ацаԥхақәа риура. Муҳамед Шьамтәылантәи дааит, иԥшәмеи иареи ҩыџьа ахшара рааӡоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иара ихала иоуп иҳақәшәаз. Что вы почувствовали, когда вам дали ключи? Я счастлив очень, да. Потому что много я ждал. 11 лет. Конечно, нравится, очень красиво. Все новые, ещё большая. А когда планируете переехать? Через месяц. Сейчас где живёте? Я на районе живёт. Комитет репатрианты платит, поможет мне, ещё там я живёт. У меня дети ещё на 15 школа. Да. Они там останутся или вы переводить их будете? Не знаю, мы смотрим, как можно на турбаза. Когда война, Сирия был, я поехал на Абхазию. И я хочу здесь живёт, что я не, Сирия вообще я не хочу обратно. Потому что здесь моя родная земля. Спасибо большое комитет репатрианты, ещё государство, потому что все люди Сирии поехали, без ничего приехали на Абхазию, клянусь. Артур Кумыков иакәзар, Ҟабарда-Балкариантәи Аԥсныҟа анхара дааит 2011 шықәса рзы. Уажәы иҭаацәа ауада ҿыц рырҭеит. Хара имгакәа арахь аиасра ргәы иҭоуп. Ахәыҷқәа еибарыҩуа рыҩн ҿыц ауадақәа ирыҩноуп. Мы ждали, что здесь дом строят, смотрели, приезжали, но то, что мы получим так рано, мы не ожидали. Так как многодетных в приоритете им первым дают. И вот так получилось так, что мы получили, очень довольны, дом очень красивый, почти всё готово. В семье нас пятеро, жена местная абхазская и трое детей. Две девочки, один мальчик. Как зашли, сразу они себе по комнатам выбрали. Это девочка, девочки здесь будут, в другом мальчики. Всё распределили сразу. Огромное облегчение, в первую очередь для детей, потом уже для меня. А место вам нравится? Место, да, очень нравится. Место очень нравится, очень хорошее место. Когда планируете с семьёй уже переехать сюда? Ну, посмотрим, как надо приобрести мебель. Переселимся. Я надеюсь, что в течение одного-двух месяцев я переселюсь сюда. Спасибо, это организация, которая реально работает в Абхазии. Я бы поставил их на первое место. Ауадақәа макьана ҩны маҭәала еиқәыршәаӡам, иҟоуп аԥшәмацәа рхала иҩнадыргылало, џьара-џьара аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роулоит. Иацы ауада уоуны иахьа уааины анхара, уи ауада ижәбеит, аҩныҵҟа зегь рыла ибзианы иҟаҵоуп, акы азуҳәартә иҟаӡам, аха макьана абзазаратә техника ҳәа акагьы ҩнагылаӡам, ашьҭаларҭа, агыларҭа, асас дахьудукыло убри азыҳәан, убригьы мызкы аамҭа рымоуп, мызкала убри ҳара иҳазыцхраауа акатегориақәагь ҟалоит, нас уи еиҳарак Шьамтәылантәи аибашьраан иааз, абра иахьа абра ауаҭахқәа зауз урҭ роуп сызҿу, егьырҭ зегьы рхатә лшара, иаҭаху зегьы ҩнаргылан, мызкы аҩныҵҟала анхара иалагон. Гәылрыԥшь араион Маҷара аҳаблаҿы хеихагылак змоу аҩнқәа рҿы шәҭаацәарак инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа ндырхахьеит. Ауадақәа риуразы агәаран иқәгылоу рацәаҩуп, 300 ҭаацәара иреиҳауп. Категориала иазнеиноуп дара рнырхара ишаҿу. Аҭаацәа аналаҳхуаз, зегь раԥхьа иргылан ҳзызхәыцуаз рҭаацәара ҭагылазаашьа, хәыҷы рацәа, аиҭымцәа аҟазар, насгьы зегь раԥхьаӡа ҳара есымша убри аԥхьа иҳаргылоит, абри аибашьра аԥсадгьыл ашәаҭара ианҭагылаз, зхатә гәаԥхарала Аԥсны иааз еибашьыз, убри инамаданы ауаҭахқәа фба аибашьраан абра зхатә гәаԥхараланы иааны еибашьыз Аԥсны афырхацәа ҳәа, нас уа Леон иорден, агәымшәа рзы амедалқәа занашьоу ауаа рҭаацәара фҩык убарҭ ираҳҭеит. Уи нахыс ахәыҷы рацәа хҩык ахьыҟоу, ԥшьҩык ахьыҟоу ари аҩнаҭаҿы иаӡам, аха уи зегьы аҭаацәарақәа ҳамоуп, аха урҭ нас абыржәы абра иазааигәаз, иаҳа изыманшәалаз ашкол егьи ҳәа ҳазхәыцны убыс иҟаҳҵеит, нас аҭаацәа ҿыц иаԥҵоу аҭаацәарақәагьы, убырҭгьы, убырҭ зегьы ҳрызхәыцны, социал категориала аӡәы даҳзааигәоуп, аӡәы даҳҭахуп ҳәа акәымкәа, нас иаҳа абри ауада аҩныҵҟа шаҟаҩ ауаа акәа ҳазхәыцны убыс ирзаҳшеит. Иазгәаҭатәуп ҳџьынџьуаа ирырҭаз арҭ ауадақәа рыҭира азин шыҟам. Иагьа уаҩы аҭира иҭахызаргьы, абри ауада ҳазҿаԥшуа иарбан ишәҭаху шәнапы ақәны исшәырбар, абри ҽа шықәсык аума, ҽа 10 шықәса шәааиргьы, абра иахьа изауз ауп инхо, избанзар аҳәынҭқар азакәантә инақәыршәаны абри ауада аҭира уҭахызар, ухахьы иаугароуп. Уажәы ҳара асоциалтә еицәажәаралоуп ҳшыҩноу абра, убри азы аицәажәара аформа амоуп. Уи нахыс иаҳҳәап, нас ауаҩы 10 шықәса дынханы ихахьы ииаргар иаанагои, абри иандыргылоз, ашәахтәқәа иахшәааз, аусурақәа раан имҩаԥгаз аԥара зегьы ԥхьаӡаны, 10 шықәса рышьҭахь са схахьы иазгоит иҳәар, ауаҩы ҳара мап ицәаҳкӡом. Убри нахыс, убри, иаҳҳәап, абри нас уаҭахк 2 миллионк аума, хԥоума, аҳәынҭқарра иақәнарӡыз изшәар, нас иҭахызар иҭиаат, иҭахызар имоҭа ииҭаат, иҭахызар игәыла ииҭаат, аха ус азакәан ала алшара агьаҟаӡам. Араҟа даҽа хеихагылак змоу аҩны аргылара иаҿуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ҳџьынџьуаа анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы аусурақәа ирыцырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра.